Hapos tanan guys. Nangumira ko guys. Oh. Dami ikaog eh. Kadiritas manok og paklay. Nangumira ko. Kutasan ko lakaw eh kay kapag ko kaon. Libre. Inana mo na mga buutan ba. Imbitaron ta kaon. Dito ko kumpira sa bukid layo ay. Kutasan kog lakaw. Nako Lord. Sulban ako kagutong Lord. Nakakumbira ko. Karon alas may na ni pang gabi ini. Karon alas 6 gabi na koy panhapon. Sudan. Yummy. Yummy. Lamia sa birthday han eh.